Эй, ацы фарста хорзырдӕм аивыны тыххӕй ахъаз уыдзӕн, цӕмӕй фӕсивӕд сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитой ӕмӕ фылдӕр спортӕй дӕр архайой. Уымӕн дӕр гӕнӕнтӕ ис ӕмӕ йыл кусынц. Фарон фӕззӕджы Бруты фӕзынд ног спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Ууыл Рахизфарсы районы цӕрджытӕ уӕлдай сцин кодтой. Сӕрмагондӕй ацы хъуыддагӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодта Мысыккаты Таймураз. 1958 азы ӕрыгонӕй абалц кодта Брутӕй Ленинградмӕ. 2017 азы ӕрыздӕхт, йӕ сабийы бонты цы чысыл хъӕуы арвыста, уырдӕм. Спортивон комплекс йӕ куыст райдыдта 15 октябры. Зынгӕ фенцондӕр сты Заманхъул, Цӕлыкк, Раздзог ӕмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы фӕсивӕды спортивон цард. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Мысыкаты Таймуразы схорзӕхджын кодтой Ирыстоны кады майданӕй. Ӕрхъуыды кодтой Владимир Чагины дӕр, радтой йын кады гӕххӕтт. Зындгонд спортсмены хъӕппӕрисӕй спортивон комплексы фӕзынд ног нырыккон тренажертӕ. Комплекс Нарт-аренӕйы ӕрмӕст спорты хуызтӕй нӕ фӕлварынц сӕхи, ам ма фӕсивӕд сӕ бон, фӕсивӕдӕн сӕ бон у фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ базонын дӕр. Алцыдӕр лӕвар. Куыд цӕуы Бруты спортивон цард ӕмӕ комплексы фӕсивӕдӕн цавӕр гӕнӕнтӕ ис, нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Спортивон комплекс Нарт-Арена кӕд нырма хӕрзӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр фӕсивӕдӕн сси уарзондӕр бынӕттӕй иу. Канд Бруты нӕ, фӕлӕ ма хӕстӕг хъӕуты фӕсивӕд дӕр ардӕм гуылф кӕнынц. Кӕд хъӕуты хсӕн ӕхсӕнадон транспорт нӕ цӕуы, уӕддӕр спортуарзджытӕ алы бон дӕр спортивон комплексмӕ фистӕгӕй фӕцӕуынц. Мӕнӕн фынддӕсӕй цӕуын кӕд фылдӕрӕй, се ппӕт хорз нӕ зонын. Зын нын вӕййы цӕуын иуырдыгӕй, попутно нӕ фӕцӕуӕм, мӕ машинӕ арӕх нӕ вӕййы, мӕ айрӕджы кӕнӕм футболмӕ дӕр. Бирӕ цыдӕртӕ ци. Футбол, кафджытӕ, хъӕбысхӕцынӕй, мӕнӕ тренажертӕ нӕхи дзы фидар кӕнӕм, афтӕ кӕй зӕгъӕн уӕд. Бирӕ алыхуызон дзаумӕттӕ дзы кӕй арӕх фыссын, ахӕмтӕ. Ма тынг разы дӕн, тынг дзӕбӕх цы у, алцы услови дӕр си. Ма стыр бузныг Таймуразӕн се Русланӕн. Мӕ хъӕбысӕй хӕссынмӕ уӕдмӕ сыдтӕ ӕви мӕнӕ хем байдыдтай, куы байгом и уӕд? Заманхъул дӕр стӕн сбаразы. Мӕ уым бахгӕдтой, мо дардӕр райдтон сон, ма ам фӕтыхджындӕр дӕн. Цалынмӕ лӕппутӕй иутӕ фӕзы футболӕй фӕхъазынц, уӕдмӕ иннӕтӕ та фыццӕгӕм уӕладзыджы фӕхӕцынц хъӕбысӕй. Дыккӕгӕм уӕладзыгӕй та хъуысы ирон фӕндыры зӕлтӕ. Сывӕллӕттӕ уӕрӕх агъуысты апарахат сты ӕмӕ кафты элементтӕ ахуыр кӕнынц, сӕ ахуыргӕнӕг сӕм лӕмбынӕг кӕсы. Сывӕллӕттӕ дзы ис иу, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу дӕс ӕдӕуиссӕдз сты где-то афтӕ. Сывӕллӕттӕ иууылдӕр дзӕбӕх сты, кафынмӕ тырнынц, сӕ зӕрдӕ райгом, се ппӕт дӕр алцыдӕр сын дзы иу кӕсӕнӕй райдай, стойкӕ фӕу, алцыдӕр дзы цӕмӕй кафын ахуыр кӕной. Спортивон галуан ӕнӕ тренажертимӕ залӕй нӕ фидауы. Ацы галуан дӕр ифтонг у ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Суинаг уӕлахиздзаутӕ сыл сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Рожер нашы нахуыр архайдта сӕ тыххӕй цымӕ куыд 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 кусут? Ай алцӕмӕн дӕр пайда у, уӕхстӕн дӕр, къӕхтӕн дӕр, алы едӕн дӕр. Трицепсӕн, бицепстӕн алцӕмӕн дӕр пайда у. Мӕнӕ уӕхсгтӕ кӕны. Наниты Зураб ӕрвылбон ахуыр кӕны 100 хъӕбысхӕцӕгӕй фылдӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд зал стыр у, уӕддӕр спортӕй чи архайы, уыдоны нымӕц зынгӕ фылдӕр у. Сывӕллӕттӕ ардӕм цӕуынц иннӕ районтӕй дӕр. Нӕ спортсментӕй дыууӕ лӕппуйы хауы сборный Россиямӕ. Ис нӕм дунейы ерыстӕ чи рамбылдта, алкӕцыдӕр йӕ йӕ еде йӕ азтӕм гӕсгӕ ӕмӕ Европӕ дӕр чи амбылдта, ахӕм лӕппу. Дыууӕ лӕппу нӕм и ацтӕккӕ кӕцы сты сборной России Брутӕй назвали. Спортивон комплексы администратор Ӕхболатты Иринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ ардыгӕй ацӕуынмӕ тагъд нӕ фӕкӕнынц, изӕрмӕ баззайынц. Спортсментӕй уӕлдай спортивон комплексы сабитыл дӕр ахъуыды кодтой, сарӕзтой сын хъазынӕн фӕз. Кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уыцы секцимӕ цӕуы. Ис нӕм футбол, ис нӕм борьба, ис нӕм танцтӕ дӕр, ис нӕм шахмӕттӕ, настольный теннис. Сывӕллӕттӕ ер 200 сывӕллоны уынгты рацыбац кӕныны бӕсты ам кой уӕд хуыздӕр нӕу. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, комплекс ницы хъуаг у ӕппындӕр. Алцыдӕр дзы у тынг аив, рӕсугъд, сыгъдӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕм уыцы хабар. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.